مرحبا بكم في قناة EnglizeMe. هل ترغبون في تعلم الإنجليزية بطريقة ممتعة وسهلة؟ اليوم سنقدم لكم قصة قصيرة تحتوي على كلمات وجمل أساسية للمبتدئين مع الترجمة والنطق الصحيح. استمعوا وكرروا وتعلموا الكلمات الجديدة، ولا تنسوا الصلاة على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وسيدنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً. هيا بنا نبدأ القصة. القصة عن الأرنب الصغير الشجاع. The brave little rabbit. Once upon a time, in a beautiful forest, there lived a little rabbit named Bunny. في يوم من الأيام في غابة جميلة عاش أرنب صغير اسمه باني. Bunny loved to play with his friends and explore new places. كان باني يحب اللعب مع أصدقائه واستكشاف أماكن جديدة. One day, while playing, he heard a strange noise coming from the deep forest. في أحد الأيام أثناء اللعب سمع صوتاً غريباً قادماً من أعماق الغابة. His friends were scared and ran away, but Bunny decided to find out what it was. أصدقاؤه شعروا بالخوف وهربوا، لكن باني قرر معرفة مصدر الصوت. He followed the sound and found a big, dark cave. تبع الصوت ووجد كهفاً كبيراً ومظلماً. Inside the cave, he saw a little bear cub crying. داخل الكهف رأى دباً صغيراً يبكي. Bunny asked, "Why are you crying?" The bear cub replied, "I am lost and can't find my way home." سأل باني: لماذا تبكي؟ فأجاب الدب الصغير: أنا تائه ولا أستطيع العثور على طريقي للمنزل. Bunny smiled and said, "Don't worry, I will help you." Together, they walked through the forest. ابتسم باني وقال: لا تقلق، سأساعدك. معاً سنمشي عبر الغابة. Finally, they found the bear cub's mother waiting near a big tree. She was very happy to see her baby. أخيراً وجدا والدة الدب الصغير تنتظر بالقرب من شجرة كبيرة. كانت سعيدة جداً برؤية صغيرها. Bunny felt proud of his bravery and returned home to his friends, who cheered for him. شعر باني بالفخر لشجاعته وعاد إلى أصدقائه الذين هتفوا له. والآن انتهت القصة. سنعرض لكم أهم الكلمات في القصة. كرر هذه الكلمات معي بصوت عال. Story, story, story. Rabbit, rabbit, rabbit. Forest, forest, forest. Friends, friends, friends. Noise, noise, noise. Cave, cave, cave. Bear cub, bear cub, bear cub. Lost, lost, lost. Help, help, help. Mother, mother, mother. Bravery, bravery, bravery. Once upon a time, once upon a time, once upon a time. Beautiful, beautiful, beautiful. Live, live, live. Little, little, little. Name, name, name. Love, love, love. Play,
play, play. Explore, explore, explore. New, new, new. Place, place, place. One day, one day, one day. Here, here, here. Strange, strange, strange. Deep, deep, deep. Run away, run away, run away. Decide, decide, decide. Follow, follow, follow. Sound, sound, sound. Find, find, find. Big, big, big. Dark, dark, dark. Inside, inside, inside. See, see, see. Cry, cry, cry. Ask, ask, ask. Reply, reply, reply. Way, way, way. Home, home, home. Smile, smile, smile. Say, say, say. Don't worry, don't worry, don't worry. Together, together, together. Walk, walk, walk. Through, through, through. Finally, finally, finally. Wait, wait, wait. Near, near, near. Tree, tree, tree. Baby, baby, baby. Fell, fell, fell. Proud, proud, proud. Return, return, return. Cheer, cheer, cheer. انتهينا من الكلمات، والآن سوف أطرح عليكم بعض الأسئلة من القصة. ماذا كان اسم الأرنب الصغير في القصة؟ ماذا سمع باني أثناء اللعب؟ من كان يبكي داخل الكهف؟ كيف ساعد باني الدب الصغير؟ ماذا تعلمت من هذه القصة؟ أحسنتم! لقد تعلمنا اليوم قصة قصيرة ممتعة مع كلمات جديدة ومفيدة. الآن شاركونا إجاباتكم بالإنجليزية على الأسئلة في التعليقات أدناه. لا تنسوا دعم القناة من خلال الإعجاب بالفيديو، الاشتراك، وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دعمكم يحفزنا لتقديم المزيد من الدروس الممتعة لكم.
نراكم في الفيديو القادم بإذن الله. إلى اللقاء. باي باي.